po yung mommy and daddy ko po. Let's go! Let's go! We're here na po. Yeah. This one. Ikaw lang. Ano? Ayan. Go walk. Ayan ako yung painted na to. Okay. Ito. One. Hop. May. Tatlo pa, oh. Ay. Favorite ni Daddy. Keeper. Okay. Tama na, alim na yun. Oo nga. Okay na. Smile, Kippy. Galing ah. Smile. Okay, go. Ito. Konti na lang. Ayun, okay. Oh, you want that? Saka yung pink natin. Oh. Daming gusto ah. This one. So yummy. Kami eat. Red pan. Gusto mo na to. Keeper. Ito lang po sir, maliit lang po sir. Maliit lang po. Huwag yan strawberry. Sobrang tamis na. Ayun, ayun. Saka yun o. Ano lasa? May dalo. Ah, alin? Ito? Ay, maliit oh. Ayun. Ano, parang? Kipi. Mama, patay ako dun. This one. This one. Kailan mo? Keeper, pang popcorn. Ah. Baby butter. Ito nga. May free. Video to. Walang yung gusto niya. Mag-nuts ako eh.
Kay mami eh. Ayan na! Wag, ganun dapat ano lang, one hand lang. Ganun lang. Ganun ka pa eh. Ako din naman kukuha pag nasa iyo. Dapat si daddy yan. One, two, three, four, five. Ayan na oh. Kumukulog na eh. Hoy, Oo, nasa iyo hindi. na. Hindi eh. Oo, kala ko. Isa pa. Tanda. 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 Asan yung V dito? Uy. Ewan ko. Tanda yung sticker. Kuhanin mo. Mandadaya ka pa. Excuse me. Thank you for watching, guys. Happy lang. Love lang. Bye-bye. Bye-bye. Kiti-kiti-kiti-kati. Pop. Dami ko po nabili, no?